Azul fell-awen. Ass-agi daɣen nuɣal-d di tvidyut ɣef Leqbayel n sservis. Ass-agi ad d-nemmeslay ɣef Berzidan n l'APW n Bgayet, Bacir Berkat. Ad nkemmel aḥbib-is Kamal Ddin Kerbuc, lwali n Bgayet. Uqbel ad nebdu awal fell-asen, neɣ ad sen-d-nefk tiririt, neɣ ad ten-nerr ar imekwan-nsen, axaṭer amek akka ttwaliɣ, mačči aṭas i sen-ittmuddun tiririyin. Llan wid yettaggaden, llan wid i yettaggaden. Ad nsel i tvidyut n Monsieur Berkat, yefka-yawen-d udem-is, imiren ad d-nuɣal. Mais le temps ne suffit pas. J'ai tout fait pour y être présent parce que je suis pris par d'autres soucis, honnêtement. À l'instant même, donc, il y a des feux qui ne sont pas encore éradiqués, qui ne sont pas, et la lutte continue contre l'incendie continue à l'instant même. Je me limite encore une autre fois à dire que l'université de Béjaïa doit être leader. Parce qu'il est, il doit être réhabilité à la hauteur de son véritable statut. L'APW de Béjaïa se prononce officiellement que la kabylisation de la polarisation de l'université n'est pas dans l'intérêt de notre wilaya et non plus dans l'intérêt de notre pays. Pendant le moment où des extrémistes, des séparatistes veulent réduire notre pays, nous ne donnons pas l'occasion, nous leur donnons pas l'occasion pour un rattachement purement régionaliste, purement identitaire. J'espère que le message est bien passé. Et en un mot simple, s'il y a création de pôle, l'université de Béjaïa n'est pas forcément d'être avec l'université de Tizi Ouzou. Nous n'avons pas besoin d'une approche purement kabyle-kabyle, honnêtement. Nous avons besoin de protéger cette Kabylie, de protéger ce pays à travers l'ouverture de la Kabylie et non pas la kabylisation de l'université. Aḥay, aḥay. Aḥay, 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 aḥay. Ruḥ a taqbaylit, aṭas n warraw-im i d-tesɛiḍ. Tamezwarut. Nesla-yak tmeslayeḍ-d s taɛrabt, ur tt-tettmitriziḍ ara. S lefransi, ẓriɣ ccɣel ma k-d-yesmeslay yiwen s taɛrabt, s teqbaylit, s tefransist, amek akken ad d-yettɛemmir? Mmeslay s taɛrabt lfusḥa, xas ur tessineḍ ara, maɛlic. Sdegdeg, sdegdeg la langue française. Taki d yiwet. Ayɣer i d-nebder taki? Ur tesɛiḍ ara niveau bac ad tiliḍ un président de l'APW. Ur tesɛiḍ ara le niveau nécessaire, ur tesɛiḍ ara des capacités nécessaires. Taki d yiwet. Tis snat, teslam ay atmaten ma d-ittmeslay ɣef taki tesdawiyin, ha? Ay yettmeslay Leqbayel akka, nekkni akka, Bgayet akka, Tizi akka, win akk ad d-tafem ay yettmeslay, yeqqar-ak nekkni n Bgayet axir, nif Tizi, nif Tubiret, waki, daɣen ma truḥeḍ ar Tizi, ad k-d-yin akka. Wigaden ay atmaten, xas rret-ten di rrif. Wigaden-nni d arraw n lfetna. Wigaden-nni d arraw n beṭṭu. Wigaden-nni diri-ten. D icenga, d iɛdawen n teqbaylit. Taki d tis snat, bac ad teẓrem kan. Ma d tis tlata, yettmeslay ɣef les séparatistes akked extrémistes. Les extrémistes. D nekkni d les extrémistes neɣ kenwi? Ha? Kenwi, ilaq win ad ken-yerren ar umkan-nwen. Keččini, keččini a Bacir, keččini. Tamezwarut, akabar i k-id-ifkan d akabar n les KDS. Taki d yiwet. Akabar n Fafas. Akabar les KDS. U d win ay iruḥen, win ay k-d-yeǧǧan amkan-is. Mhenni Ḥadadu. Ahan tura yuli. U d winna daɣen kif kif syin i d-yekka. Tura faqen-awen akk Leqbayel. Faqen-awen akk, wigad akk i yettneggizen, i yettbumbin deg ikabaren-agi di Lezzayer, tbanem. Ma yella kra tewwim i tmurt taqbaylit, neɣ i Leqbayel akka umi tettmeslayem, cqerreɣ-ken. D acu d-tewwim? Acemma ur tt-id-tewwim. Tettazzalem ɣef iɛebbaḍ-nwen, tettazzalem ɣef ukersi, Tettazzalem ɣef yiman-nwen, tegzem, tefra, teddez, tebrez, yefra ssuq, tekfa rreḥba, tenzam, truḥem d les KDS. Ayen nniḍen ur yettɛeddi ara. Tura mazal ad d-zziɣ ɣur-wen, tameddit-agi daɣen ad nexdem ssiri, ad ken-xedmeɣ d ccɣel-iw, xaṭer nekkini d kenwi d ccɣel-iw. Ur sɛiɣ ara wiyaḍ, xaṭer d kenwi i d aɣ-ifkan tiyita tameqqrant. Amer mačči d kenwi, wellah ma xedment deg-neɣ ayen akka xedment tura. Wigad-nni i yellan di leḥbas, safi, ils sont des extrémistes, selon tes déclarations, ay Iqbayliyen n service, a Bacir. Safi, wigad-nni des extrémistes, des séparatistes. Tessneḍ kečč amezruy? Teɣriḍ? Tesɛiḍ niveau? Tesɛiḍ niveau? Amkan i k-id-iṣaḥen, amkan i k-fkan, d winna i d aɣ-d-yellin allen. Fiḥel ma temmeslayeḍ-d, fiḥel ma tneggzeḍ, ma txedmeḍ aya. Ur tettawḍeḍ ara ad d-tiniḍ imeslayen-agi alamma pusin-k. Évidemment akka ad d-tiniḍ. Limer ad d-tiniḍ ayen nniḍen, i k-kksen akersi. Izmer d aɛessas di la mairie ur k-id-ittṣaḥ ara. S leqder d aḥmayan i yiɛessasen-nni di la mairie. Xas akka wigad-nni teččam tidi-nsen. Teččam-tt. Kenwi sɛa d acu txeddmem, ma tettawim icekkaren n idrimen. Alors que nutni ttaɛessan din, nneɛtaben, ulac d acu ttawin. Ɛni yiwen si Buɣni, melmi kan i tezdem la police ar din refden-t. Ɛmici Dda Ɛebdelqader. Wagi d yiwen. Ayen i d-nenna fell-asen, drus. Wigad-agi, terra-ten tmara xedmen akka. Tisertit akka xedmen, xedmen-tt ddaw uḍar. Ur zmiren ara ad d-ssalin awal zdat i dadda-tsen. Mazal tura ad wen-d-nejbed kra tlufa nniḍen am keččini, aǧut ad s-d-nesli waki i Kamal Ddin Kerbuc. Imiren ad d-nuɣal daɣen ɣur-nwen, ad ken-id-nesdukkel di sin. نشرح هذا في الإجراءات الإدارية على مستوى الولاية، يعني انتهينا في كل الإجراءات. الحمد لله خرج المرسوم متعلق بتصنيف الأراضي الفلاحية. أولا، le déclassement des terrains agricoles, presque 6 hectares. كذلك المرسوم المنفعة العمومية راه في إطار الإمضاء. الإجراءات الأخرى يعني راهي في طور الإنجاز من طرف شركة لينوف، الشركة الجزائرية. كل الإجراءات الإدارية presque يعني ils sont achevés. Teẓram f acu d-yesmeslay tura dagi di tvidyut-agi Mass Si Kamal, Si Kamal Ddin. Ad wen-d-yesmeslay ɣef l'exploitation du zinc et du plomb. Ilaq ad teẓrem d akken aytmaten asenfar, le projet, l'exploitation-agi n zinc akked plomb, mazal yettkemmil. Hder neɣ qqim. Dagi yiwet. Daɣen bac ad teẓrem tis snat, Kamal Ddin Kerbuc akked Berzida n l'APW-agi, ta wen-d-msaɣ fell-asen di sin. Wigad-agi i yettɛassan neɣ i yettbeddan bac akken ad ikemmel usenfar akka. Xaṭer ad wen-d-fkeɣ amedya. Twalam deg ussan-nni iɛeddan, kkren-d kra n watmaten-nneɣ di Tala Ḥemza. Ad s-qqaren a weddi, tebɣam ad ɣ-tesnegrem. Yesɛa les dangers. Anwa i yessawaḍen ar udabu dderz d-ittlalen di tudrin? D nutni. D nutni. Nemmeslay-awen-d. Takerḍa, lmir ur ken-ɛniɣ, yettaker, acu aɣ-issawḍen ar lwali? Acu aɣ-issawḍen ar lwali? Takerḍa ur ǧǧin ara. Ma isem-is, ackem, aceyyet, waki c'est obligé. Taki c'est une obligation. Ad ickem, ad iceyyet i dadda-tnes, i wigad-nni i t-id-isbedden. Axaṭer ma tettwalim tura ass-agi, acḥal imeḥbas, acḥal imeḥbas i yerkan di leḥbas, tekka-d ula seg wigad-agi. Ɛni acu d axeddim-nsen? Ha? Ur fkin ara afus wigad-agi? Fkan afus, jmeɛ liman a Ṛebbi, fkan afus. Ur d-clan ara wigad-agi, mačči d Leqbayel-nni n zik. Ma yella kra yuɣen gma-k, ad sen-d-ikker ṭayṭay. Ha? Ad wen-d-kemmleɣ daɣen yiwet ɣef Kamal Ddin Kerbuc, bac ad d-nekcem tura di ṣṣeḥ. Ha? Ad d-nekcem di ṣṣeḥ. Acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ? Kamal Ddin Kerbuc yeḥḍer deg ussan-agi iɛeddan, yeḥḍer dans un débat, dans une salle, ttmeslayen ɣef tmesti-nni. Yemmeslay-d yiwen dinna, élu, d'après amek d-nnan, d agdud i t-yessulin, bɣiɣ ara d-bedreɣ isem-is, ini-as: "Neẓra ulac acu tzemrem ad txedmem." Ini-as: "Beṣṣeḥ." Ini-as: "Acu txedmem kenwi bac akken ad tivitim tawaɣit-agi, ha, iččanaren-agi i ɣ-isserɣen?" Acu i s-d-yenna? Tettamnem ara? Ini-as: "Ahat aseggas wayeḍ ad d-tuɣal twaɣit-agi." Ini-as daɣen: "Ad nuɣal ad d-nemlil dagi, ad neḥzen dagi, ad nemmeslay dagi." Yuɣal ad s-yettmeslay, ad s-yeqqar a Kamal, a Si Kamal, ay aqbayli n service, s-yeqqar: "Amek? Lɣaci, arrac-nneɣ, atna ur yufin ara axeddim. Alors que des gardes forestiers ulac-iten. Ha? Wigad yettɛassan di tẓegwa, di leɣwabi." As-yeqqar: "Ulac, ur nesɛi ara, alors que lɣaci ufin axeddim." As-yettmeslay daɣen ɣef les citernes n waman. S-yeqqar: "Aw, Bgayet s lekmal-is, sin kan i yellan. Les pompiers xuṣṣen." S-yettmeslay, as-yettmeslay, as-yeqqar ayen yellan, tidet, yekker, iruḥ. Il a quitté la salle. Bac ad twalim aqbayli n service amek. Ih, ṣafi, ih, limer ad mmeslayen akk wigad ad d-ijebden s ttbut ɣef texnanasin-nsen, ad tt-nsistin ara yakk ihi. Ur zmiren ara ad mmeslayen. Twar tidet, ah, acku wwi, ah, twar tidet. Mačči d tteqsir. Wigad-agi, am lwali-agi, am Lbacir-agi. Asmi terɣa Tuǧa, nekkni acu neẓra, acḥal i yemmuten di Bgayet, normalement, plus de 28 personnes kabyles. As-ssawalen si Tuǧa, indisponible. Zemren ad t-id-ṭṭfen di tilifun ɛla kra sin. Ceggɛet-aneɣ-d waki, ceggɛet-aneɣ-d waki, ceggɛet-aneɣ-d waki. Ulac-it. Indisponible. D awi t-id-yennan wawal-agi, ma tecfam, d yiwen syin-a si Tuǧa. Seg At Uṣalaḥ. Fkan-as amikrufun, yenna-t-id. Nni-as: "Ssawaleɣ, il est indisponible." Ulac-it. Ixeddem dinna kan. Di la mairie. Non, bac ad twalim kan. Axaṭer le rôle-nsen mačči ad ɛawzen neɣ ad nneɛtaben ɣef yegdud. Xaṭi. Le rôle-nsen ad qedcen tamezwarut, ad qedcen. Ad xedmen ayen ara asen-d-yini udabu. Mi qedcen, ddren di ddel ddaw uḍar, imiren ad ččen, ad ɛebbin, ur ttaggaden ara yakk. Ulac lḥebs, ulac akka, ulac akka. Ma d agdud, ha, ma d imeɣban, ad ten-ččen leḥbas, ad ten-ččent tmestin. U mazal timestin, ha, mazal. Attan Barbaca, di Kendira, attan di Wizran, deg At Rzin, mazal timestin. Twalam sin aki tura, malheureusement, akka, u lɣaci mazal ttamnen-ten, mazal ttazzalen ad votin, Buṣbaɛ. Limer am igad-agi, limer am Mass Bacir Berkat, neɣ am Mass Kamal Ddin Kerbuc, ad tenger teqbaylit. Wellah ma yeggra-d wacemma di teqbaylit. Limer am igad-agi, limer am atmaten-nsen, leqbayel n sservis nniḍen. Sin-agi, widak imezdaɣ n Bgayet, yesɛan waki, yellin allen-nsen, ifaqen, yeṭṭafaren ccaɣul-agi, ladɣa tisertit-agi-nsen, ẓran d acu-ten. Mačči kan d nekkin a wen-d-yinin. Wiyaḍ ur sɛin ara tabɣest, ur sɛin ara lkuraj ad d-ikker ad k-yini, ih, wigi llan leqbayel n sservis. Awit-tt-id, awit-tt-id, ma ur s-tenniɣ ara s udem-is, nekkini mačči d aqbayli. K-tini ar wudem-ik, ur k-id-ttargameɣ ara, ur k-d-ssexṣarayeɣ ara. Mi keččini d aqbayli n sservis, tefkiḍ afus deg watmaten-ik, ad tettidireḍ ddaw uḍar. Amer tettafem ad tmecḥem isebbaḍen n les généraux. Ass-agi, rrehba d-iɣlin ass-agi, aṭas, aṭas i yeddan yid-sen. U mazal wigad-agi, mazal-iten ad qeddcen. Mazal-iten ad qeddcen. Xaṭer il y avait une question. Ur zmiren ara ad s-d-fken tiririt. Tecfam ɣef wacu wen-d-mmeslayeɣ ɣef l'autorisation de défrichement. Hein? Wigad-nni ay d-fken timacinin, hein, ay d-fken timacinin, ay d-fken ttawil, bac akken ad s-d-ifriceḍ tiferkiwin-ik, tiẓegwa. Ruḥen lɣaci, nnan-asen, demandé, ils ont demandé, anɛam, ils ont demandé l'autorisation. Yugi ad sen-tt-id-ifk. D lwali neɣ d Lbacir neɣ d Berkat, ugin ad sen-tt-id-fken. Uɣalen steqsan imdanen iman-nsen, nnan-asen, ṣafi, wigad-agi ɛemden neɣ ttekkan. Steqsan yimdanen iman-nsen, amnet-iyi, mačči d nekkini i la wen-d-yeqqaren. Daki amdan ilaq ad yessexdem allaɣ-is. Amer d lebɣi, d acu d axeddim-is lwali? D acu d axeddim-is le président de l'APW? D acu d axeddim-nsen? Ha? Amer d lebɣi, mačči d lɣaci ara iruḥen ad d-awin l'autorisation bac ad défricher. D nutni ad d-iceyyɛen ixeddamen-nsen ad défricher, ad ɛassen di tẓegwa. Ulac, ur xeddmen ara. Zhan kan, mazal-iten ddaw uḍar. Ttɛassan kan, ttɛassan kan Ferḥat, ttɛassan kan Leqbayel yesɛan tanzart-nsen. Dagi d ccɣel-nsen. Daɣen takerḍa, ayen, tacekkemt. Teslam di tvidyut, teslam di tvidyut Lbacir-agi? Twalam, yettmeslay ɣef les extrémistes. Alors que netta lui-même, c'est un extrémiste. Un Kabyle de service, pour moi, c'est un extrémiste. Ur yesɛi waki, d aserwal kan deg-s. D aserwal kan. Argaz ur nessawaḍ ara ad yesɛeddi ayen yebɣa, awal-is. Argaz ur nettqabal ara udem ar wudem, ɣur-k mačči d argaz. Bac ad teẓrem kan. U mazal timsal nniḍen ɣezzifit am imurar. Aṭas i yellan. Xaṭer, nekkini acu bɣiɣ ad d-iniɣ, sin-agi, Leqbayel n service, ama d Bacir Berkat, ama d Kamal Ddin Kerbuc, ugadeɣ ad yili ttekkan di twaɣiyin. Axaṭer, nessefhem-d ɣef Leqbayel n service-agi. Llan wigad xḍan i twaɣiyin, llan Leqbayel, xas Leqbayel n service, tafeḍ ttceggiɛen-t, ixeddem akka, ixeddem akka, yettkellix i lɣaci. Wigad-nni, ɣur-i nekkini, Leqbayel n service d ayaki. D acu kan, llan wiyaḍ, am wigad-nni iɣeḍren atmaten-nsen, hna-k di leḥbas, ha? Llan daɣen wiyaḍ zemren ad nɣen, zemren ad d-sɣimen i watmaten-nsen ad ten-nɣen. Wigad-nni, ils sont dangereux. Nekk sin-agi, mazal ttcikkiɛeɣ deg-sen. Ma akken ɣezzif yiḍ, d leqrar ad yili wass. Ah oui. Xaṭer, ma d-tiniḍ yiwen yettekka, astehzi-nni, ma testehziḍ, ur tettedduḍ ara deg lɣaci, ad k-d-ssawalen lɣaci, rwaḥ ad nessexsi times. Ad k-qqaren lɣaci, fkan-aɣ l'autorisation ad ndifrici, keččini tugiḍ. D acu lmeɛna-is waki? D acu lmeɛna-is? Ǧǧet-tt ɣur-nwen. D ayaki i yellan. Ar tufat.